Ti maysa a napagkaysa a komunidad kas nadanunan ti tiyempo ti panagmula ti mais. Nagagar nga gisagana kadagiti masapulda dagiti ubing Anibaldi, Amar ken Esteban. Nariknada ti kinarigat ti biyag. Inayaban na nga rod amin akapurukan na ken sinursuro da ti panagsapol ti itlog ti abuos ken pinagdukdok kas tapay ti pinangluto ken pinaglako da kadagitoy. Bayat ipanawen, nasdaaw da tadakkel ti maipaay na daytoy. Ili ti banna, intayo nga rod imatangan iti pakaistoryaan iti maysa a komunidad. Anapnuan rag-o ken ragsak, numan pa'y adu ti umay a bagyo ti biyag, kas kadigiti abuos, nga anep, sirerekta ken siya anus da ang nagpasar kadagitoy. Daytoy ti pakaistoryaan ti baro a henerasyon, ang mangipablaak ken makipagbigbig ti kinalatak ken kinapateg ti panagabuos. Papagayam ken kakabsat, daytoy ti cluster 3 manipod kadagiti barangay ti Sinamar kay Estebanan ken Valdez. Pasungadan tayo ti contingent number 4. Karubong may gayon! Kita na sa kapay! Tuwi timik-tikan na ang sapa pagtangtang darong may jay tawa at nanipadro kadwa ng marya nanumulaing di panagbiag na sana sinsinan di ang talon at titinulong ang nanayon isang pagwadan di henerasyon ipanpanagkal ay dagiti manalo. Baldi, ana iti arapaap mo iti biyag. Iti arapaap ko, ket agdrive iti dakkel nga eroplano. Sila nga ragmet aman, ana tiket mo pagbalingan. No ti kayat ni Baldi, ket agdrive iti eroplano, kayat kumet agmaneho iti dakkel nga barko. Sika nga rugmet, Esteban, anak arapaap mo. Anak arapaap ko, ang mukon. Kayat ko ang balin ni Ninyero.
ti pinagbasa. Kasanungar pa'y ti pinanggunot ko, ti rapaap, nagbaling ng hinyero. Carlo Esteban Jr., Bachelor of Science in Civil Engineering